Dans un écrin de verdure fleurie, un lac aux eaux cristallines reflète le soleil couchant. Seules quelques notes flûtées de quelques oiseaux cachés dans les feuillages percent le calme du lieu. 4 jeunes sœurs admirent le paysage féerique. Elles sont toutes plus belles les unes que les autres, chacune dans sa parure épousant leur forme à merveille. Dame Colère, drapée d'une parure rouge-vermeil. Dame Peur, dissimulée dans sa parure bleu acier. Dame Tristesse, enveloppée dans une parure vert olive. Et Dame Joie, vêtue d'une parure légère aux couleurs du printemps, offrant son voilage aux 4 vents. Elle décide d'une seule voix de se glisser nue dans la volupté du lac. Dame Colère se jette dans le lac, éclabousse tout autour, tempête bientôt que l'eau est gelée, alors que cependant elle ressent ses entrailles bouillonner. Elle s'agite en tous sens, un bref moment, et poussée par une pulsion, se précipite vers la berge. Aveugle et sourde, envahie dans une sait quelle folie, elle fait voler tout alentour et prend à la hâte le premier habit, qui n'est autre que le bleu acier. Aussitôt, parée de peur, Dame Colère s'apaise. Le feu intérieur s'éteint. L'agitation fait place au sang-froid. Calme intérieur revenu, miroir des besoins apparus, et pour l'heure, elle n'a d'autre besoin que de se reposer. Colère agitée, énergie épuisée. Dame Peur glisse entre 2 eaux, se méfie de l'eau qui dort, se pose 1000 questions. Oreilles aux aguets, regard furtif par-dessus ses épaules dénudées, elle ne peut en aucun cas profiter. Bras et jambes tendus, visage crispé, elle rejoint prudemment la berge, toute tremblante. Elle cherche sa tenue et dans la brume du soir rebat la vie vert olive. Aussitôt, parée de tristesse, Dame Peur s'apaise. Le froid intérieur s'échappe avec quelques sanglots. La tension fait place au recueillement. Calme intérieur revenu, miroir des besoins apparus, et pour l'heure, elle n'a d'autre besoin que de se reposer. Peur tétanisée, énergie épuisée. Dame Tristesse rentre lentement dans le lac, très lentement. Tête rentrée dans le cou, bras croisés sur la poitrine, elle avance à petits pas. Rien n'a d'importance. Elle sent à peine le froid le long de son corps. Elle est sourde au dernier pépiment, aveugle au scintillement or et argent. Elle s'abandonne au fluide, s'y fond entièrement. Après un temps infini à s'être laissée bercer par les eaux, elle sort dans la pénombre, cherche en vain sa tenue. Qu'importe, la sienne ou une autre. L'important c'est d'être vêtue. La tristesse a horreur d'être à nu. D'un geste là, elle revêt la plus proche, s'enveloppe du voile aux couleurs de printemps. Aussitôt parée de joie, Dame Tristesse s'anime. Elle s'ouvre à la vie, sourit au ciel étoilé. Les larmes de chagrin font place aux larmes de joie. Flamme intérieure attisée, miroir des talents réveillés. Et pour l'heure, son talent est de se relier à ses sœurs dans un sommeil serein. Tristesse évaporée, énergie retrouvée. Dame Joie sautille et rentre d'un pas léger dans les eaux. Elle remarque très vite le petit peuple du lac et s'amuse follement avec chacun. Imite le croassement des grenouilles, suit le vol des libellules, se mire dans les gouttes posées sur les roseaux. La lune, à présent haut dans le ciel, elle sort en secouant sa belle chevelure. Chaque gouttelette roule en carillonnant jusqu'à ses sœurs allongées sur l'épaisse mousse et les inonde de paillettes de lune. Toutes les 3 ouvrent les yeux, les écarquillent devant la nudité de leur sœur. Dame Joie, les voyant chacune ainsi vêtues, rit de leur étourderie. Derrière la colère peut se cacher la peur,
qui n'est peut-être que l'expression d'une tristesse, mais tout au fond de chacun des êtres peut s'éveiller et rejaillir la joie.